Abeebembezi ba tauni kanso ya Rwimi bahaire abo boona abarikukorera emirimo yaabo haihi n'oruguuto rwa Kasese kuza Fort Portal na munonga abari haihi na round about eya Rwimi okurugaho omu bwire bukye. Ekyo nitwabagambira kutandika na next week busaho kwengera kukora ki? Busaho kwengera kupakurra aho amatoka. Nituja kutekaho obwapa bwaitu, tutekaho abasurukali then nitutandika kubateera fayini. Okuba nitutiina muno ngu araija akapakurra aha loore, loore ekatunga akisidenti ekaija ekagisangaho, abantu baingi baija kufa. Abashuubuzi abarikukorera omu mwanya ogu nibagira ngu bahikire kuba nibaihamu obutafaari oburi omu round about egi. Kanso eturwaneho kakuba eturwanaho ekaihaho buri obuntu nobu accidents ziretebwa obwo obunaku nibwo bukuzireeta hati kakuba baiha nkahari bakaihaho obubi trailer at least obu ekuba eruzingire neija nerabaho nesibira nseeri nka mukikongo ahabw'okuba kuruga kara nikwo zakoraga baitu obwo obuntu nibukureeta hanu accidents. Bamwe aha barikwekorera emigugu omu mwanya ogu nibagira ngu tauni kanso ebarondere emotoka ahu ziragume nizipakinga. Batware bakore ki? Ebatuha omwanya ogu gwena. Baitu hanu eki nararangira omu Sibuyi, emotoka etwekuyabyaho kumbe hakye nitwabikwiraho. Ekyo naye sindikisapotinga kubanga we omubiire ou ngariraku. Yosia ori purana owa Rwimi Town Council hamwe na Kakigan Town Council nagira ngu oihireho enshonga y'abashuubuzi na za motoka ezirikupakirira aha nguuto egi nazo n'ez'okuza omu paaka. Era twatandikaho n'enkora endala n'abaana abafumbo ababadde bafumbira muka twabongerayo wali waguru so kano si katale wano wetuli paaka era egenda kuddayo nga kiri ekyaliwo mu biseera bya covid Ira kati tugenda kitekamu ebirungu tulaba nti services zibeerawo era kyolaba nti bino byetugenze nga tukola tugeza kukola improvement so that tetwogera paaka mukamwa ebeere nga it's operational, it's physical and it's a good park. Yayongyera yagira ngu nangwa obwahati barimu nibamariiriza kwombeka za kamina ezi abashuubuzi baraabe nibakoresa. Murora shade ehwire toyi ekahwa tugenda kutekamu amaizi So ekiro kyona tutara nitubeeta omwezi gunu gutakahweire mwije tulonkinge officially park. Encwamu egi neija bwanyima ya butandu kuguma nizeyongyera omu mwanya ogu ahu abamwe bafeereirwe amagara gaabo, Gashakwa Gilbert Muhanguzi.